que cuando tú seas quitado, una doble porción de tu espíritu descanse sobre mí. Amén, hermanos. Amén. Y el profeta fue sincero con él y le dice: mira, cosa difícil has pedido, pero te voy a poner una señal. Si tú miras cuando yo sea quitado, se te será dado. Y si no, no. Este hombre andaba pies con pies, mano con mano, hombro con hombro, porque era algo sobrenatural que estaba pidiendo. Y la Biblia expresa, y le dicen: le dice Elías a Eliseo: Eliseo, quédate aquí. Quédate aquí, que el Señor me dice que yo vaya a Betel. Si nosotros aprendemos qué sucedió en Betel. Betel es la clave del quebrantamiento. Eso significa Betel, la clave del quebrantamiento. Y le dice Elías a Eliseo: Eliseo, quédate aquí, yo voy a la clave del quebrantamiento. Y le dice: no, vive Jehová y vive mi rey, que no te dejaré, porque yo quiero eso que estoy pidiendo. ¿Ustedes quieren ver prosperidad en la iglesia? ¿Ustedes quieren ver prosperidad en la misión? ¿Queremos ver prosperidad en los hogares? Pues entonces no nos separemos del que nos puede llevar de victoria en victoria. ¿Por qué primero a Betel? Si venían de Gilgal, dice la Biblia. Estos hombres venían de Gilgal. ¿Y saben qué había ocurrido en Gilgal? Había ocurrido, muchos años atrás, había ocurrido guerra, donde Josué precisamente había derrotado a sus enemigos. Recuérdense con lo que dice la palabra, que ya estaba derrotando el enemigo al pueblo de Israel, y ya entraba la noche. Y dice la Biblia que Josué oró para que el sol se detuviera, porque tenían que ganar la guerra antes que entrara la noche. Y fue precisamente en Gilgal. Y Elías y Eliseo venían de aquel lugar. Cuando recibe instrucción de Dios, Elías, yo te quiero en Betel. Yo quiero que tú subas a Betel. Yo quiero bendecirte allá. Amén, hermanos. No me vaya a pasar como le pasó en una ocasión a un predicador. Estaban los hermanos de la primera fila, estaban durmiendo. Y le dice a un hermano al otro: hermano, por favor, despierte al hermano. Y le dice el hermano: hermano pastor, despiértela, usted que la adormeció. Espero no adormecerlo. Ve y sube a Betel. Es una orden. Ve y sube a Betel. Ve y haz una fogata. Ve y consagra tu vida. Ve y busca mi rostro. Ve y lee mi palabra. Ve y conságrate más. Ve y cántame alabanzas. Ve y visita a los enfermos. Ve y por los desanimados. Y a veces nosotros como iglesia, ¿qué hacemos? Que vaya Bertino, que vaya Guillermo, allá está Daniel.
Bueno, ahí está Eliud, Abiud. Ahí está Sonia y Casey. No. ¿A quién cree que nos dice la palabra eso? En una ocasión, Jesús llegó a cierto lugar y dice la Biblia que mucha gente lo seguía. Y le dice Jesús a ese pueblo, ¿saben? El camino más bonito es el camino que yo les estoy enseñando. Y al escuchar eso, todo el mundo se fue con Jesús. Allá iba Jesús caminando cuando de pronto hace un alto y le dice, deténganse. Si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y sígame. Amén, hermanos. ¿Y a quién cree que le dice eso? Nada más a los pastores, nada más a los líderes, a los ancianos, a los diáconos, a las lideresas. No, ese asunto es para toda la iglesia, para todos los que nos ha tomado Dios por hijo. Y ahí donde le dice a Elías, ve y sube a Betel, que yo allá te voy a bendecir. Y le dice Eliseo, no, vive Jehová, vive mi rey, que no te dejaré. Porque si yo quiero alcanzar algo, yo voy a andar con el que predica la palabra. Si yo quiero aprender más de Dios, yo tengo que pegarme con la gente que predica la palabra. Si yo quiero aprender más, tengo que juntarme con gente que conoce de Cristo, con iglesia donde se hable de Dios. Primero los llamó a Betel. ¿Y después a dónde los llamó? Le dice, fueron hasta Betel. Y allá no había carros. A mí si no me prestan esa camioneta o si no me sirve la moto, es capaz que no vengo a pies. Allá no había carros, tenían que ir a pies. De Betel los pasa el Señor a Jericó. Oiga, ¿por qué a Jericó? ¿Sabe? La tierra de Jericó era una tierra maldita. Pues Dios los quiso pasar primero de la clave del quebrantamiento a una tierra maldecida.